Hola gente, espero se encuentren bien, sé que tengo tiempo sin subir vídeos, pero bueno hoy les traigo un pack de efectos de sonidos para sus vídeos, este pack trae alrededor de 40 efectos de sonidos y el link de descarga se los dejaré en los comentarios y en la descripción. Sin más nada que decir los dejo con la preview del pack. Nope. Huh?